Hi there. Here's a video of how to do a very simple abstract background. I'm just going to be using three colors and a spray bottle with water and a dry rag to get the effect that I desire. I'm first going to start off with a thin layer of yellow ochre, adding enough water to where it thins the paint out, but not too much so that the paint starts to run. Quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Okay, after the yellow ochre has dried, I'm now going to paint right over the top with a thin layer of crimson red, again adding enough water to where it thins the paint out. Riposo, narcisetto addocino d'amor, delle belle tornando a riposo, narcisetto addocino d'amor. Fra guerrieri può far bacco, grande stacchi stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco, collo dritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto onor, poco Now I cantante, want my red layer to be as cantante, thin as it is, so cantante, that, as you'll see in a second, when I take my rag and start to wipe away some of the red pigment, the underlying yellow layer will start to come through. per montagne, per valloni, con le nevi e salioni al concerto di tromboni. Now, I haven't let the red layer dry completely. It's probably at about 80%, 70 to 80% dry. I want it to be a little bit moist because when I take my rag, I want to be able to wipe some of it away while leaving a lot of it. Non più avrai quell'aria brillante, non più avrai farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girato, delle belle turbando a riposo, narcisetto addocino d'amor, delle belle turbando a riposo, narcisetto Okay, after that has completely dried, I will now add my third and final color, which is burnt umber, also thinned out with water. militar, che rubin va la vittoria, alla gloria militar, alla gloria militar, alla gloria militar. Non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando al riposo, narcisetto addocino d'amor, delle belle turbando al riposo, narcisetto addocino d'amor. Non più avrai questi bei pannacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco. And just like before, once it's at about 75, 80% dry, I'll start to use the rag to wipe away some of the brown, exposing the yellow and the red layers underneath. Quell'aria brillante, non più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando al riposo, narcisetto addocino d'amor, delle belle turbando al riposo, narcisetto addocino d'amor. Fra guerrieri può far bacco, grande stacchi stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla a fianco, collo dritto, muso
passo franco, un gran casco, un gran turbante, molto onor, poco cantante, poco cantante, poco cantante. Ed invece del fandango, una marcia per il fango. Per non Okay, here's the finished product. Hope you guys like it. I encourage you to go out and try it. Let me know if you have any questions in the comments down below. Thanks.